Mudhara Primary dakika nini umetefika Super Highway Waigereire Mangu High School. Security mae vitima neighbors on site wena 695,000 cash nyokwegera na broti Zenawi Mudhara Gardens. Deposit nini tu ishuige uleka hora ukage Tuamba Plaza second floor Igorowa Cobank Rural Town. Zibone 0758-000-111. Zenawi Real Estate Ngodo Naru Shiena title. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororenge tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukonyiterera. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest itoneo edhi muno in the market. Na ilo vitue Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rimwe ukatũgũkombithie buroti urihe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na landlord ni mbeca. Ithuĩ twĩta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Imara Land Makureheire Peakview Gardens 10 minutes Kuma na Nyuki CBD kuhutie farafara ya Nanyuki Endana Rumuruti 50 by 100 cash offer ne 250,000 deposit 50,000 balance lipa pole pole. Nakuru City ne 50 by 100 Achievers Gardens gated community Joro Naishi 15 minutes Umita Nakuru Town kilomita igine Kubarami cash offer ne 345,000 deposit 50,000 balance lipa pole pole. Mae vitima on site. Site visit ne o Jumamovi. Zibone 0717-444-333. Imara Land Shamba kwa wote. Title kwa wote. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha mili na euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587.
Otire silingwa nare ariana betia. Nemora yo enda yo wetu kamanando. Nemora yo enda yo wetu kamanando sweetie. Agenjo geria. Bueno e morio. Okerambia. Okera oke. Bueno e morio rankinyo yo neta ongoma. Bueno e morio rankinyo yo neta ongoma Lakini ni mwalimu wa sekondari na mora ya gosiare kabale na hiyo ni mora ya wenda yo wetu kama nandoe ni mora ya wenda yo wetu kama nandoe sweetie agenjo kaya wenda we morio okirambia okira oke wenda we morio lakini yo neta ongoma wenda we morio lakini yo neta ongoma DJ Mac George in the mix. Asa katu sokele de gaudi na. Ke gatara igirana heka odu kaigirana ga reda kaigirana agenjo kaya wendo e morio okirambia okira oke wendo e morio ranginyo yo neta ongoma wendo e morio ranginyo yo neta ongoma reda kaigirana ne ongoma bale reka gatire oguo okay. No masana in the mix DJ Mac George na Joy wa Mashoni. Nani mwingine? Kaune karoka wega do ni danyita. Agaliya. Ando kaweta. Amulanya ndile kendo bareta mono. No masana. Nani mwingine isipokuwa Empress mwenyewe DJ Joy wa Mashari. Abudo ndira fafa one datwalite ng'ombe thukuru. Kagwira macaria ndagitari wejira tu ndwatwarire ng'ombe na ni ucio ndiracieka uguo uku ni kwa Inoro hana kaundu rabatire na ndugathomithie kamangi ambwa kengara vere ngekirwa shopping nene ndware gangara ngemoria wendo yo wetu kama ndoe ngemoria wendo yo wetu kama ndoe sweetie agenjo kero wendo we morio okirambia okira oke wendo we morio ranginyo yo neta ongoma wendo we morio ranginyo yo neta ongoma Nani mwingine isipokuwa Joy wa Masharia. Ndio mixi. Ndiye kuhura drama datigia gita ogai. Maundu makoro makiagira. Yes. Mac George. Yes. Turahena besha thini wa rembesha maisha. Rembesha maisha. Wathi haria thimo yaku haria ha M-Pesa haria hetagwo handikitwo paybill. Paybill number ni 525241. Account name ukandika kiugo Inoro. Inoro ni INOORO. Besha no ciringi gana rimwe peke yake. Haria ha paybill number 525241. Account name kiugo Inoro. Ciringi igana rimwe peke yake. Oh yes, nigetha ukorwo kiagirwo ni mwago wa rembesha maisha. Na ngoririkania muthenya wa muthe muturamburagia Joy wa Macharia niki mutathia Facebook live leo tuko live. Leo tuko ndani. Can you imagine? Umuthe tu live Inoro FM. Yes. Dio twethe kure mwena wa Inoro FM nigetha tukorwo gitwona live wone muini wa muthenya na turithiaga live each and every Friday. Poleni sana ndo athiko icio. Ndire ko kindu gitagwo coach hapa na pale nigetha maundu makiagirira ituo. Muini wa muthenya wa muthe ready. Hi John. Hi. You good? You? Fine, thank you. Ona ndĩrenda wĩingĩre na macini imenye wĩ gũkũ. Ũrenda nyingĩre ũguo? Wĩingĩre na macini imenye wĩ gũkũ. Oyo. Bas, tucheze tuende tukiendanga etagwo Johnny Bogua. Ona twarĩkire no tũrĩaria nake. Wacha tusikie maneno. Andũ kariana nĩ gũthaka rege. Ona? Rege. Reggae time.
Yeah. Cheza reggae. Yeah. All right. All right. We. Yeah. Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku zote, wanipokea kwa uzuri siku zote, wakati zina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa waniombea Mungu. Moyoni mwangu najua nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu, wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa waniombea Mungu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho chawauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Walk it out. Hivi majuzi nilipata kazi nzuri nikaja kukueleza. Mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu. Nilifurahi na kuluka na kutanja jina lake Mungu. Nikikuangalia wako usoni umejisononesha. Ukaanza kusonya ukirusha mikono, moyo umeukuja waniukufurahi mafanikio yako, ilikuwa atia mimi kuja kukueleza. Ukaanza kusonya ukirusha mikono, moyo umeukunja umeukufurahi mafanikio yangu, ilikuwa atia mimi kuja kukueleza. Mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho chawauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho chawauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana. Oh, sana. Yuko wima sasa. Tuko live, nenda kuingia kule mweno wa live Facebook. Makadams na kuona sana, Shika Madudi Keno, Jimmy ule Mboru na kuona sana. Wana wa Facebook live na waona sana. Yeah. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I'll ever see with a smile so bright. Just yesterday, you came alive my way. Share my own scenery with your astonishing beauty. Oh, you could make a brother sing. I know you are brighter than the moon,
brighter than the style of you, just the way you are. And you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I've never been. You are my African queen, the girl of my dreams. You don't remind me of a thing, and that is the African beauty. Hey, hey, hey. Sam Kushi na kuona sana, Yori wa Kemer na kuona sana, Jabu wa Transcot mwana wa Facebook live na waona sana. Yeah. Gavana Kerara. Yeah. Out of a million, you stand as one, the outstanding one. I look into your eyes, girl, all I see is smile and die. You can evict my soul. Now every day I want you more. I cannot deny this feeling I'm feeling inside. Oh, nobody can take your praise, can't take your space. This a fact you cannot tell us. No, you are brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are. And you are my African queen, the girl of my dream. You take me where I've never been. You mean my go-ling-a-ling-a-ling. You are my African queen, the girl of my dream. You don't remind me of a thing, and that is the African beauty. Hey, hey, hey. Mukikuyu kutoka Gezongori. Tabu wachani bogu. Turenda kuambĩrĩria maneno yende sana sasa. Huko ni kwa Inoro TV, mwĩroreri karibu sana. Wagĩkorwo nĩ ndũraingĩra nĩndĩ tũragũkaribisha wĩrorere na thĩinĩ wa Rembesha Maisha 525241. Tũrakũnengereria mbeca cia Rembesha Maisha. Tũrakũnengereria ciringi 50,000 thĩinĩ wa paybill number ya 525241. Account nĩ mrĩtwa Inoro Mbeca wĩkĩre nĩ igana. Good evening. Ndere kuona maica ta makwagĩrĩra ũririkanage kũrĩ mena thĩna, na rĩrĩa ũkũona we ũgaikia matatha ũririkanage kũrĩ maraumia mĩeo. Ndere kuona maica ta makwagĩrĩra ũririkanage kũrĩ mena thĩna, na rĩrĩa ũkũona we ũgaikia matatha ũririkanage kũrĩ maraumia mĩeo. Woni ũrĩ njacĩ wahona umĩranda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania. Yalsindo kuna kuona sana Getawa wetaidia karibu sana Innocent Wandu DJ Fine. Karibu sana Peter Kemodha na kuona sana. Brett Esther na kuona sana. James Muigai kwa mwana wa Facebook live Inoro TV. Kenny Koige kijana wa chacha. Innocent Wandu na kuona sana. Dan Pimo na kuona sana. Washira wagentuge. Wainaga kwerirwo nĩ eroragĩra, warũgaga gũkerwo nĩ atobokaga, ndũgethũnũrĩre ũrĩa mũriganĩtie, handũ rũciũ aruo ũwĩo nĩ Ngai. Woni ũrĩ njacĩ wahũna umbĩra nda, wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania. Ũrata wakwa rĩrĩa wona ndĩthĩ mũno, na rĩrĩa gĩaku gĩtegũcina wega, gĩtũteithanagie kwĩ wega ona ũru, aiguaga tunye nako nĩ mwamũkanĩro. Woni ũrĩ njacĩ wahũna umbĩra nda, wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania. Ĩkũira nguraro nĩ kũimbĩrwo mũhũrwo nĩwe ugaga mũndũire ngwendete rũgama twarie, no ngaigua thoni cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda ndũire ngwendete, no ngaigua thoni cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda.
tuhikanie gitumi ngoro ni muthungu tondu iriaga kiria yerira yenda masindari ni tuhikanie reke tuinuke yenda masindari ni tuhikanie Kaneko kanyumba kwa ikera na ndugetigire guku ni gwakwa hatire kaja na kumo muthe weoritagwo nyina wa siku hatire kaja na kumo muthe weoritagwo nyina wa siku Kaneko kanyumba gakwa ikera na ndugetigire guku ni gwakwa hatire kaja na kumo muthe weoritagwo nyina wa siku hatire kaja na kumo muthe weoritagwo nyina wa siku Shamara Kaneko kanyumba gakwa ikera na ndugetigire guku ni gwakwa hatire kaja na kumo muthe weoritagwo nyina wa siku Kaneko kanyumba yende sana uko ni kwa Inoro TV keguirema tarurumia pio tumeigwe turenda guthi tuthiete buruguto tuthiete arafu tuthi turambiriria riu ni warm up kana twambiririe thaa ici no tuthie twambiririe twende na motorere waku ukorwo githakara na toguo wika ririkana ni rucio kiroko ukorwo wina mbia ciaku istire wirago weterera ngakie na motorere waku ukorwo githakara na toguo wika ririkana ni rucio kiroko ukorwo wina mbia ciaku istire wirago weterera ngakieterera ni hapo hapo korwo gitumiro mbia ciaku paybill number ni 525241 account ni mwana wetio wandike ritwa Inoro mbeca wikire igana kule mwana wa Facebook ni ugutuona kule kwa Inoro TV na toguo wika aya Facebook to live togothie live yes turathi live omothe by the way mothe mambo yote unaona mundu wa drumist itagwo Joy wa macendera guthakira ndarama Mark George no kuoya gita mothe band ni tumefutire tuli arakaruo mothe badi yothe ni mucie ona riu we uthake drum we uthaka we nikio gihota keyboard no uthaka basikiria gita nawe gita mundu wa kamera omwe mundu wa kamera bas ucio ngehe na kio cio wa kamera anyitirwo ni Jonato maundu mothe no nginya magikorwo me fiti ni turacokeria na muini wendete muno makiria John Mbogwa na tucokeria na badi itu na nino kiramenya ni muthe ndiranyitirira Keni nyamu ni njaga ici sana wewe ndoria kero nyamu na twina badi itu by the way ya Black Warriors hello oh yes madansa no sana maundu makorwo me mari mathaka muno kana ati ogi atiri odongi umuthe ne buruguto umuthe mothio me stone face ni guikara uguo twitho tuthite ithaa muno karibu sana mwirori wa Inoro TV we love you and we love you and we love you we're just starting wacha uone maneno weka kitu
kweli hakuna yule ambaye atakuja kati yetu wakati sina wanipa nitakacho usiti nisemacho wako sawa waniombea Mungu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho chawauma ndani kwa ndani, achana nao waepuke haraka sana. Wakerae hivi majuzi nilipata kazi nzuri nikaja kukueleza. Mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu. Nilifurahi na kuluka na kutanja jina lake Mungu. Nikikuangalia wako usoni umejisononesha. Ukaanza kusonya ukirusha mikono ulai wafani